Sabi etu bahar ase. Chi la mati na. Ground ekta ase. Etu toh ang ba khan la, morom, Konyak ang kiman ase? Etu jama kuru de. Sabi. Ena ase. Biro dikhai dibo de, biro. Hey. Cho, anu khan, anu khan. Thik lo paise tong. Eman sundor para banai ase. Utu ta, ceiling. Poila poila la tradition khan ase. Kam khan bi. 45 years chila ase toh. 44, 45 years. 42 SC. Bishi bhal ase. 43. Aya, dangor dangor thakise. Sa bhal ase etu. Elephant la tan na, elephant tan. Etu tu war te ja ase na. 41, 41 SC laga de. Etu ang khan laga bhat kha la jaga ase. Ang khan tu yate bhat khai na olabo. Yate bhat olai nai khai. Ase. Purana, purana saman ase. Purana, purana saman ase. 47, 47 SC. Hey, hey. 47 SC khan la, etu traditional purana purana khan ase de. Etu purana purana khan, eman saise. Eman lagai de. Top drum ase etu, original. Long kham, yan kham. Acha, yan kham na? Long kham. Log drum. Log. Bishi bhal ase. Aru etu 46. Mon Town, 46 SC la. Etu Kong koi, etu Wangyong koi etu na. Kam. Etu purana purana ase. Ajikali purana ase. 45. 45 purana etu ase. Yeah, kola. Traditional maiki khan la na. Eneka etu ase. Etu purana saman ase. Yate chapati khan, nohole etu sabji khan sukha kurina rakhibo etu khan ase. Etu purana kena ase. Mangso sukha khan bi rakhi dite. Etu na. Etu cup khan ase. Dhan khunda khan te cholabo, on na, dhan khunda khan te cholabo na, khang ase, khang ase. Eman saman saman khan bi ase, 48 mukha, kong ase. Etu purana dikchi ase de, forefather khan para bana la purana dikchi na, etu ase. Purana dikchi ase etu. Etu ajikali kon bi nai, koto bi nai. Eneka la. Etu purana khang ase, dhan loa time te, etu khan bukhi na khiji jai na, etu para bukhi de. Etu khang tu dhan eman eman paise koine yate ojon kuribo. Tate milabo de. Etu khan bonduk khan, etu khan bonduk. Moi handmade ase de. Mohan bana na. Etu. Handmade ase. Etu. Ase, ase. 45 SC, tabu, tabu. Etu purana laga loha na, purana loha ase etu. Purana loha. Poila poila helicopter ki khan bera time te gira laga na, etu khan na. Etu khan purana power loha ase. Etu ase mati para bana dikchi. Etu Etu khan ase, etu khan ase, etu ase, etu kapra ase, poila etu khuri kiba para banai na, chamra para bi, khuri chamra para banai kapra etu. Etu ase, dhan sukha bole na, dhan sukhai de, de. Etu ase, purana, etu khan ase, etu khan bishi bhal ase. Traditional saman khan yate ase. Aro sob ahina visit kuri de, Kali Song bi na. Bishi bhal bhal ase. Khang tu purana khang ase na. Etu maiki khan la, etu mota khan la de. Etu loi na kheti ase. Etu front te la ghas para na. Yes, bishi bhal ase ya. Hey. Etu ase purana purana ghas na, poila poila laga na. Purana ghas ase. Ghas ase. Wow. Nice, nice, nice. As we are going to begin our program, I invite you present among us. Let this celebration bring glory and honor to our Lord. I commit the rest of the program in the name of the Father, and in the name of the Son, and in the name of the Holy Spirit. I pray. Amen. Come on now, we want to. Good, good, good. Drum mari ase. Folk songs and dances greet the soul of the village, a timeless echo of heritage, a rhythm of life. Cherished by the community, they sing a language beyond mere words, a melody that carries the heart's deepest emotions of faith, love, and valor. With hands entwined, they stand in perfect circle, voices rising like a river's flow. At the center,